Witajcie. Dzisiaj bardzo ważna i istotna lekcja w naszym życiu. W towarzystwie wielu z nas znajdują się grupy osób lub pojedyncze jednostki, które hołbią i szczycą się tym, iż czytają. Czytają, są oczytane, mają wiedzę, tym się szczycą. I może też znajdować grupa osób, która jest w tym zakochana. O tak, czyta, to musi być mądry. Ale naprawdę często nie wiedzą, co oni czytają. A to może wyglądać w dwojaki sposób. Tego waszmość pan nie mów, gdyż zwyczajna rzeczy się sąsiedzi odwiedzają. Jeno książę chwili wolnej nie ma, więc tak, Miseku, wytłumacz mnie przed Bilewiczem, że sam do niego nie mogę, ale niech on do mnie przyjedzie z krewną i to koniecznie zaraz, bo jutro lub pojutrze nie wiem gdzie będę. Albo... wartość odżywcza 100 gram przyrządzonej zupy, 420 gram, energia 290 kilo Julie. Ja osobiście widzę różnicę, ale nie jestem jakimś rasistą. Rasizm zostawiam komu innemu, a wielu już takich było. A więc... Ale z książki